Oke, kali ini jalan pengetesan kedua. Kita sambil rekam. Sekarang kita potong ukuran 20 kali 45. Sekalian kalibrasi, nanti hasilnya harus pas ya. Oke, V-code sudah kita masukkan. Posisi 0 tadi sudah kita tentukan, titik 0. Ini saya geser ke tengah ya. Jadi ketika kita sudah buat titik 0, kita geser rotornya ke arah manapun, nanti dia awalnya akan kembali ke titik 0 yang kita tentukan tadi. Oke, kita nyalakan spindle, tunggu putaran penuh sampai RPM yang kita tentukan. Kalau sudah, kita cycle start. Oke, sudah gerak ya, kembali ke titik 0. Tadi titik 0 nya di sana. Kita sambil rekam ya, nanti kita review hasilnya. Oke, gerak ya, kembali ke titik 0. Tadi titik 0 nya sana.